Sangat-sangat terlarang. Hubungan suami istri pada hari-hari Ramadan. Meunyoe malam, hana masalah. Teuma, peu kheueh terjadi hubungan suami istri, terjadi jima, rot farot ataupun rot likot. Bateue puasa geutanyoe meunyoe teukeudi teujadi jima dalam buleuen Ramadhan. Keu ureuëng agam wajéb kafarat, ha, kareuna roh meujima dalam uroe Ramadhan, lé ureuëng inong gobnyan cuman wajéb geukada. Kenapa? Karena batal puasanya dengan sebab masuk sesuatu dalam rongga yang terbuka. Nyan siat kata maklumi kata doh. Ha, teuma meusé teukeudi ka roh peugi. Ha, peue keuh ata jameun, ata pajan-pajan, roh meujima. Ha, ma meusé teukeudi kon ngon peurumoh droe teuh saban cit. Ha, ngon peurumoh gob brat lom. Nah, meungon peurumoh droe teuh keunong, peurumoh gob teuh. Nah. Nyang maksud teujadi jima. Nah. Oleh nyan, teukeudi meunyoe memang ka lheueh teujadi, kiban cara tabayeue teuma? Pajan teujadi? Ka treb jameun. Ha, nyang peurtama lé tabayeue kafarat, puasa nyang bateue nyan takada. Teukeudi meunyoe ka lewat-lewat thon, ka meulingke-lingke hana takada-kada, nyan sama dengan keunong fidyah takhé kada. Ha, nyan na geupeugah ukeue teuk teuntang masalah ureuëng nyang memperlambat kada, ha, puasa. Nyoe teungoh geupeugah tanyoe wajéb ngat sah puasa teuh, ha, ureuëng nyang kana peurumoh, nyang kana lakoe, ha, binoe, ha, bék meu-urusan, ha, bak uroe. Ha, watée geukheun uroe nyan mulai teubiet mata uroe phon sampoe ngon inoe hat. Ha, sampoe barô jeuet lom treuk sampoe buka puasa. Ka ilée. Meunyoe teukeudi teujadi jima nyan lupa. Tuwoe keu buleuen Ramadhan. Kon geupeutuwoe-tuwoe droe geuh. Tuwoe geuh cit. Ha, kiban cara ék tuwoe, boh nyan pane tatong peugah lé geutanyoe. Ha, hai biasa ureuëng tiep-tiep kayang ka lé ini tu dong ka tuwoe. Ha, nyang geupeugah tuwoe bék keunong kafarat kadang. Ma meunyoe biet-biet tuwoe, ma, bandua geutuwoe. Tuwoe bareueng. Tuwoe bareueng. Ha, peurumoh tuwoe, lé lakoe tuwoe. Teujadi treuk lam bak uroe Ramadhan. Nyan meunyoe teukeudi tuwoe bandua, sah. Teutapi meunyoe sidroe tuwoe, sidroe teuingat, ha, nyan ureuëng tuwoe sah, ureuëng nyang teuingat, nyang ka geupeukho. Ha, geupeutuwoe-tuwoe droe geuh ju. Ha, geupura-pura hana teupeue. Ha, meunyoe ureuëng agam keunong kafarat nyan geupeulalé-lalé droe geuh. Ha, geupeutajam-peutajam, meunyoe ureuëng inong berarti bateue puasa geuh. Ngon sabab masuk sesuatu dalam rongga nyang teubuka. Adakala kon tuwoe, peue cit ipaksa. Ipaksa lé ureuëng iyue jima. Tapi biasa aja meunyoe meupaksa han keujadian. Pakon han keujadian, han item. Syahwat, meuurusan deungon paksaan. Kiban cara ipaksa, hai ipaksa ju kheun ikrah, itimbak ini itu dum. Yue watak peurumoh, yue jimak peurumoh lam buleuen Ramadhan. Barô nyang geukheun deungon paksa, berarti bék syahwat. Meunyoe hana syahwat, kiban cara tabatak. Makanya, hai nyoe nyang keuneuk peugah putra, andai kata ada kejadian dipaksakan, benar-benar dipaksa, meuhan tapaksa, meuhan taikuti paksaan nyan gadôh nyawöng teuh. Nyan maka hana bateue puasa keuneuk peugah. Ataupun kon ngon jima, putra cit lumpoe. Ha, lumpoe punai. Ha, meunyoe jameun geupeugah lumpoe ék jalo. Ha. Bahasa ureuëng tuha. Ha. Iteubiet rot mani. Nyan bagi, oh, nyan hana beutôi. Ha, meusé teukeudi meulalui mimpi, inzal meulalui mimpi, iteubiet mani karena, ha, lumpoe. Ha. Putra talumpoe. Lumpoe ilée burông. Ha? Talumpoe ilée burông, talumpoe ikab lé asèe pungo. Ha, meuiteubiet mani teuh. Ha, man iteubiet mani talumpoe ikab lé asèe pungo. Hom ci teh lé. Ha, ci teh meulumpoe ju lé. Ha, nyang taneuk peugah teubiet mani. Maka geuthèe droe geuh gobnyan jaga geuh geuteupeue nyang bahwa ka beungoh. Seudangkan gobnyan gohlom geumanoe. Nyang jeuet keu masalah kiban puasa tanyoe nyan. Ataupun na ureuëng geujimak ngon peurumoh geuh malam. Ha, hana geupajoh bu sawo. Hana geubeudôh lé geupajoh sawo, ka geusawo ngon nyan ju. Ha, ka teungeut geuh. Lé nyan ka teungeut geujaga geuh sigoe. Ka iteubiet mata uroe. Geuniet ka lheueh. Ha, geuniet untuk geupuasa uroe nyoe. Ha, untuk geupuasa singoh uroe ka lheueh geuniet. Nyan geuyue geupeurintahkan untuk seugera jak manoe. Man puasa sah. Man gohlom keu manoe, hana meurusan puasa ngon manoe junub. Karena hana geusyaratkan, beusuci tuboh untuk sah puasa. Nyang geusyaratkan suci tuboh adalah untuk sah seumahyang. Ya, meunan. Maka tiada batal puasanya. Tanyoe tameulumpoe inoe ataupun tameulumpoe watée taéh nyan lheueh leuhô, ka inzal mani deungon gara-gara mimpi, maka puasamu tak batal. Tetapi geupeurintahkan segera untuk melakukan mandi janabah dahulu. Ha, jak manoe. Ha, meunyoe teukeudi meunyoe malam, meunyoe malam keujadian sigohlom suboh nyan jak manoe ilée. Peue keu ngon lumpoe ataupun deungon jimak. Ha, supaya geutanyoe tajalani puasa deungon tuboh nyang suci. Ha, bék teujadi meukruh. Ha, bak amalan geutanyoe. Ma meunyoe teukeudi, ha, talumpoe, iteubiet mani teuh. Ha, ka uroe. Ha, nyan geuyue segerakan mandi cit. Ha, puasa tanyoe bagi, hana peue-peue, hana bateue. Ha, nyang bateue deungon, ha, watak. Adakala meunyoe haja, ha, peuteubiet. Dan jikalau jima ia, maka lalu terbit fajar. Nyoe teubalek lom. Na ureuëng geujimak lheueh sawo. Man teungoh geujimak, ka azan suboh. Meunyoe geurumpok, ha, hentikan keujadian watak nyan dalam watée nyan laju, oh nyan sah puasa geuh mandua. Teukeudi geubiarkan, nah, alah tanggong geubeurah beu treuk. Tapuasa lusa mantong. Geulanjutkan. Nyan maka keu ureuëng agam keunong kifarat. Keunong kafarah seumbahyang, peue kheun puasa hana sah. Pakon hana sah? Karena lagée haba tapeugah bunoe. Dan akan tetapi, jika lakin, meunyoe hana taseugerakan cabut zakar, niscaya, meunyoe hana tacabut zakar seucara langsong, oh, watée tateupeue ka krek-krok mi, meuteulewée nyoe ka ya ini azan suboh, nyoe mi untuk azan suboh krek-krok nyan. Kon untuk ineuk peugah nyang bahwa imsak ka trok. Nyan sah puasa. Dan jikalau dikekalkan jimaknya itu, niscaya batal puasanya. Dan lazim ateueh lakoe boh kafarat. Dan wajéb geukada puasa nyang tinggai nyan. Nah, dan menahan daripada makan dan minum pada siang harinya. Imsak tetap wajéb. Nah, puasa ka bateue, tapi jak jieb ie. Ha, jak jieb ie, jak pajoh bu. Ha, jak pajoh makanan. Bak uroe nyang geulewati nyan, lagèe nyan geuteupeue droe keuh hana sah lé puasa geuh ka bateue. Ha, ka bateue puasa. Teuma ék jieb man. Ha, geupajoh makanan, oh hanjeuet. Imsak teutap wajéb. Meunyoe teukeudi, hai peue keu imsak, mai lôn ka bateue puasa. Adak bateue puasa pih imsak. Meunyoe han kutem imsak bagi, meutamah desya teuh. Sabab Ramadhan, hak tanyoe geuyue puasa, hak Ramadhan geuyue imsak. Hak tanyoe menjalani peurintah Allah. Ramadhan nyoe na hak cit. Peue teuma hak Ramadhan? "Jangan kau hinakan diriku," kata Ramadhan, "dengan kau makan dan minum pada siang-siang harimu." Ha, kau horeumat lôn bacut. Ha, meunan ipeugah.